sebulan. Bukan senang orang berpuasa sebulan ini. Bertahan lapar, bertahan nafsu, tahan mulut. Kadang-kadang itu bukan hanya nafsunya tidak makan dihalang itu, bahkan juga pertuturannya itu dihalang, di Facebook, dikawal, di WhatsApp, jangan cerita, jangan buat fitnah, jangan kata macam-macam. Di WhatsApp. Alhamdulillah, peringatan itu, puasa itu sebenarnya ialah untuk diantara rukun Islam 5, ya, yang ditekankan syiar Islam itu untuk bukan setakat kita lapar, tapi dia membendung nilai-nilai yang baik selaku umat manusia. Melihat, menonton orang yang tidak ada duit, macam mana makan dia. Jadi kita merasa dalam bulan puasa ini juga kita dibimbing supaya percakapan kita, pertuturan kita kena ada kawalan dia. Nilai-nilai dibentuk pemikiran kita. Jangan cerita banyak sangat. Dalam kadang-kadang ini, kadang-kadang itu yang musim kita bulan puasa, buka puasa, cerita politik tidak banyak. Dan saya berharap amalan seumpama ini yang ditekankan sebagai seorang Islam, malahan umat-umat lain yang ada, amalan ini hanya bukan bulan puasa, teruskan selepas bulan puasa pun amalan itu. Melihat jangan ada pembazirannya, kena kita tidak digalakkan untuk membazir. Kita tidak galakkan untuk kadang-kadang kita melihat alhamdulillah. Saya datang mineral water ada, saya datang sudah ada dia punya makanan. Setengah-setengah tempat. Hari ini di Sudan bukan makanan yang dihidangkan, peluru yang dihidangkan, bom dihidangkan. Nyawa manusia yang turut terkorban. Dan ini peringatan kepada kita umat di negara kita. Keadaan yang berlaku di mana tempat di seluruh dunia. Peringatan, ada kawasan yang banjir, ada kawasan yang tidak ada hujan, ada kawasan yang terbakar. Dunia ini semakin lama semakin tua. Dan kita ini bukan hidup selama-lamanya. Kita tidak kekal. Jangan cerita dorang kekal jadi kerajaan. Sudah banyak pemerintahan di dunia ini. Saddam Hussein-nya, Shah of Iran-nya, Perdana Menteri sana, Presiden sana, tidak kekal. Manusia tidak akan kekal di muka bumi ini. Waima, kita doakan panjang umur kita. Tapi akan satu ketika sampai kita akan masuk ke tiang lahat itu. Tidak ada manusia hidupnya sampai beribu tahun. Bukan hanya berkuasa, malahan usianya. Dr. Chong ada di sini, dia doktor. Walaupun doktor, tapi kadang-kadang dia tahu doktor pun mati. Ya. Tidak ada doktor yang hidup sampai 200 tahun. Anda betul jawab? Because there's a limit in human life. And that is the truth. Itu kebenarannya perintah Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada kekal di muka bumi ini, cuma yang kekal ialah amalan kita. Jadi amalan kita ini amalan bulan puasa ini. Baru kita sambut hari raya. Jangan lepas hari raya semuanya makan. Pasal apa kita diminta kawal makanan? Pasal datang kencing manis, datang darah tinggi. Ada hikmah dia. Dalam bulan puasa ditekankan bukan hanya Islam, malahan agama-agama lain pun digalakkan berpuasa. Ada puasa dia, ada musim dia berpuasa. Pasal apa? Kebaikannya, manfaat dia ini banyak, ya, kepada umat di muka bumi ini. Kadang-kadang kau minum gula banyak sangat, kencing manis datang. Banyak duit pun tidak boleh minum teh tarik. Pasal apa? Takut nanti kencingnya manis. Datang daging, darah tinggi. Terlampau banyak makan dagingnya, kadang-kadang dia punya lutut dia minum. Penyakit apa itu? Gaut datang. Orang Bajawa bilang magtage otut. Gautnya datang. Jadi kita jangan lupa, kita berkorban dalam bulan puasa itu. Beramal kita. Tidak ada artinya sebulan amalan kita, lepas saja bulan puasa kita lupa. Kita kerjakan apa yang dicegah, apa yang tidak seharusnya kita lakukan. Teruskan amalan-amalan ini untuk membolehkan supaya kita boleh jaga tubuh badan kita. Ya? Kadang-kadang kita lupa manusia ini kaya, miskinnya, kadang-kadang tidak boleh bawa. Ya.
kira-kira tuh kekayaan pangkat ketua bahagian ke presiden ke mana Anda? Tidak ada kekalnya itu, Jeffrey. Udah lama saya berpolitik. Saya nampak kerajaan turun naik. Sekuat-kuat Mahathir, dia jatuh juga. Sekuat-kuat si Najib, jatuh juga. Ya, kuatnya si Najib itu, kuatnya Mahathir itu, jatuh juga itu. Mananya tidak kekal nih dalam dunia nih. Tun Mustafa, saya panjang rambut digunting, masuk ditahan di Balai Polis Kota Kinabalu. Pasal dulu tidak boleh rambut panjang. Banyak sejarah-sejarah kalau saya ingat tidak ada kekalnya itu. Ya, jadi kita jangan lupa beramal. Ya, gelanggang politik ini bukan tempatnya kita mencari kekayaan, bukan kuasa yang ada sama kita gunakan untuk masuk poket kita. Saya ketua menteri, tidak satu batang kayu balak pun saya ambil. Kuasa ketua menteri itu kuat itu. Di pensiangan itu punya banyak kayu balak itu, saya tengok petang. Ya, punya banyak kayu balak, tapi saya tidak sentuh satu batang pun kayu balak. Pasal saya tahu itu bukan hak saya, ini hak umat rakyat di Sabah ini punya, bukan saya punya. Kita kena beringat, kita beringat. Tapi kadang-kadang ini bila saya dengar duit itu berjuta, pelaburan 1 bilion, hasil minyak 1 bilion, hasil gas berapa bilion, kelapa sawit berapa bilion. Tapi kadang-kadang bila saya turun ke bawah dan Sri, makan pun tidak cukup. Mau pergi hospital pun tidak terbayar. Kemana kita mau bawa umat? Jadi ini yang kita harus peringatkan. Kita selaku rakyat Malaysia daripada Sabah. Ya. Saya ni kadang-kadang malu juga. Malunya bukan pasal apa. Paling banyaklah melompat di Sabah ini. Jangan salahkan yang orang melompat semata-mata. Salahkan orang yang menjadikan mereka menjadi YB. Rakyat juga kena berfikir. Kadang-kadang itu kita yang mengundi. Pasal kita mengundi mereka, datang pilihan raya 2-3 hari sebelum mengundi, datang 300, datang 500. Yang dipikir 500, yang dipikir 200. Yang tidak dipikir sama ada pemimpin ini benar boleh meletakkan bumi Sabah yang kaya dengan minyak, kaya dengan gas, kaya dengan kayu balak, kaya dengan kelapa sawit, kaya dengan emas. Punya banyak emas di Tawau ini, hilang emasnya. Punya banyak kelapa sawit di Sabah ini, banyak kelapa sawit dia. Punya banyak gas. Tapi kita keadaan Saudi Arabia, Dubai, Arab Emirates, United Arab Emirates tidak ada kelapa sawit. Dubai tidak ada gold, tidak ada kayu balak, yang ada minyak dengan gas. Tapi kau pergi Dubai, negara dia, bangunan pecahan langit tidak pernah kita dengar tidak ada air, tidak pernah kita dengar elektrik padam. Tapi kita ini negeri yang kaya, tapi rakyatnya miskin. Pasal itu kita katakan kita mau beramal. Saya dalam gelanggang politik ini bukan mau jadi kaya raya, bukan saya kejar pangkat. Kalau saya kejar pangkat, sudah saya timbalan Perdana Menteri. Daripada UMNO Perdana Menteri Ismail Sabri, daripada si Mahyudin jadi Perdana Menteri, datang ke rumah, tawarkan saya timbalan Perdana Menteri. Wallahi wabillahi watallahi, bukan saya cerita bohong ini. Dan ini yang saya katakan, bukan kita mengejar pangkat, tapi kita sedar dan tahu. Saya maklumkan kepada mereka, mandatnya tidak ada. Rakyat bukan mengundi. Waktu itu Pakatan Harapan ada mandat 126, tapi lompat. Bila lompat, kerajaan satu. Mana ada dalam sejarah Malaysia sampai 3 Perdana Menteri? Orang bukan mau 3 Perdana Menteri. Kalau lantik Perdana Menteri, dilantiklah pula menterinya baru. Mahyudin jadi Perdana Menteri, daripada Mahathir jatuh si Mahathir. Yang dijatuh oleh si Mahyudin ialah bekas bos dia, Tun Mahathir. Tak tahu lah kuat. Saya nasihatkan jangan. Sudah ada mandat. Tidak, Ismail Sabri pun macam begitu. Rakan-rakan semua ini, kawan-kawan semua, kalau saya cerita panjang. Tapi ini hari raya, bukan pilihan raya.
Tapi saya bimbang dan takut, kadang-kadang itu manusia ini kena diperingat beramal, bukan nafsu. Saya beramal dalam politik, bukan nafsu saya itu. Waimah dalam pilihan raya, banyak pilihan raya tidak pernah. Bukan saya tidak sayang AMNO itu, saya sayang AMNO itu. Naik presiden, majelis tinggi, pengasas AMNO di bumi Sabah ini. Belum ada lagi. Waktu itu saya menjelajah sampai ke kampung-kampung ini. Masuk, keluar bandar, masuk Kinabatangan. Besarkan AMNO, bersekali dengan Ayahanda Tun sekarang. Bila sesuatu perkara yang tidak baik, saya tegur. Saya selaku makmum. Waimah bapak saya jadi imam. Kalau kita belajar sebagai seorang umat, kalau bapak kita imam, bacaannya solat tidak benar, tidak betul, rukunnya tidak sempurna, tegur dia. Kalau dia tidak perbetulkan, keluar dari sah, kena amalan kita tidak boleh diterima. Waimah dalam zaman politik, si Dumi ini, bukan saya kenal YB Dumi, saya tidak kenal si Dumi ini. Satu minggu pilihan raya orang beritahu saya semak siapa si Dumi ini, bekas sarjan polis. Saya tidak pernah jumpa sama dia sebelum itu. Aduh Min, ya, tidak pernah jumpa muka dia. Satu minggu saya cek siapa yang layak. Lepas itu saya beritahu, panggil dia. Kau lawan adik saya, Datuk Yusuf. Dia lawan Datuk Yusuf. Dia timu sama saya. Betul ke Datuk ini ya? Mau kasih tumbang adik saya. My own brother, I even defeated dalam pilihan raya. My own uncle Tun Sakaran di Sempurna. Datuk Nasir sepupu saya. Datuk Razak adik saya ini, bukan orang lain itu. Tapi saya tidak pikirkan itu. Pasal darah saya, keluarga saya. Bila saya masuk gelanggang politik, keluarga saya bukan menjadi keutamaan. Yang menjadi keutamaan amalan saya kepada rakyat di Sabah ini. Saya sanggup kembangkan adik saya. Dumi, saya boleh pakat dengan adik saya. Kau tanding, tidak apa. Si Dumi saya punya calon. Saya tidak bagi duit. Adik saya boleh menang. Tapi saya tahu saya selaku haji, saya selaku pemimpin. Mungkin manusia di Datuk tidak nampak, tapi saya takut Allah Subhanahu Wa Taala nampak apa perbuatan saya itu. Waimah kebenaran, keikhlasan seperti apa yang disebutkan. Kerjasama ini kena ada keikhlasannya. Jangan tidak ada keikhlasan. Kalau kita tidak ikhlas, amalan kita tidak akan diterima. Nah, ini penting kepada kita. Ya, jadi kita selaku pemimpin kena hati-hati. Jangan hari ini seperti disebut oleh rakan-rakan tadi banyak sudah sebutkan. Ada di antara mereka ini saya tidak mau sebut nama, tidak baik. Tidak pernah jadi YB pun. Bertanding, tikit sana, tikit semua parti dong masuk. Daripada ASNO sampai ke AMNO, sampai AMNO masuk PKR, dari PKR masuk Bersatu, dari Bersatu gagasan lah pula. Habis parti. Apa yang kita mau kejar? Mau kejar parti kah? Mau kejar amalan? Mau berbakti? Are we searching, are we delivering our service to the people in this country? In Sabah? Ataupun kita mau memenuhi? Yang dikejar ini bukannya perjuangan, yang mengejar ini nafsu. Maka itu diperingatkan sebesar-besar perjuangan jihad di muka bumi ini, umat, ialah jihad memarangkan nafsu ini. Nafsu manusia ini. Jangan kecewa, saya bukan jadi ketua menteri, saya bukan jadi menteri. Kadang-kadang kenapa ada Tun Sri boleh senyum? Itu jawatan, saya tempat beramal. Kalau jawatannya hilang, itu nafsu itu. Jangan bunda bulana, tidur lena. Ya, saya boleh tidur lena di Sabah, bukan saya tidak boleh tidur. Kayu balak saya tidak curi. Saya mengurus keuangan Sabah 4 bilion. Saya tinggalkan dengan kerajaan ini. Berapa bilion duit? Waimah masa saya ketua menteri, mampu lagi saya bayar tahun 2019 utang Datuk Musa Aman. Bond, SDB Bank. Bayar utang. Yang berutang orang lain, tapi kerajaan warisan yang bayar. Sejarah dia 1 bilion, bukan sikit. Kita tidak mau malu pasal saya tahu dah bank sudah ada dia punya panggilan. Saya beritahu jangan pula dilecahkan kerajaan negeri tidak ada duit. Terpaksa berkorban 1 bilion lebih duit. Kalau tidak duit itu saya boleh gunakan untuk pembangunan di peringkat negeri Sabah. Tapi itu sejarah.
yang ada. Yang penting kepada kita, sejarah itu menjadi peringatan kepada umat di muka bumi ini. Jangan salah, tindak tanduk kita akhirnya zuriat kita akan menerima balanya. Ya, jadi saya peringatkan rakan-rakan, ini bulan puasa yang berlalu, hari raya kita sambut. Jangan lupa amalan kita dalam bulan puasa itu, beramal. Jangan oleh kerana nafsu itu mendahului amalan kita. Beramal sebagai seorang yang berhormat, bukan tempatnya. Kena ingat rakyat ini. Rakyat di bawah itu, kadang-kadang saya masuk kampung-kampung. Bila masuk kampung, saya masuk dapur, kesian. Bukan beras tidak ada, melo pun tidak ada, susu pun tidak ada. Kadang-kadang itu menghidang, saya beritahu pasal itu, saya beritahu kalau saya datang ke rumah, kalau ada air bagi air, kalau tidak ada, tidak. Saya tidak minta kopi ini. Ya, pasal saya tahu mungkin mereka tidak ada pun kopi tenam, tidak ada pun melonya ini. Pasal apa kita tahu rakyat di peringkat akar umbi dalam keadaan yang susah. Ya, jadi kita pastikan supaya yang ada pada hari ini, bila kita menyentuh tentang kerjasama itu, saya sudah lama kerjasama dengan Mahathir, macam-macam sejarah. Saya nasihatkan Tun, jangan masuk ke Sabah Bersatu, masuk juga. La haula wala quwwata. Saya peringatkan, saya bilang sudah ada berapa sudah parti ada di Sabah ini, berpuluh parti. Macam mana kita mau satukan umat ini? Semua mau jadi presiden parti, semua mau jadi ketua bagian, semua mau jadi calon. Parti di Sabah saya lebih daripada berpuluh-puluh. Itu parti yang berfungsi, yang ada lesen tapi tidak berfungsi lagi. Berpuluh itu 50 mungkin 100. Menjual saja itu. Kalau syarikat mau dijual. Parti warisan saya tidak, kita bukan parti baru. Saya beritahu cari mana register parti yang ada. Sudah ada register parti. George. Lepas itu kita tengok macam mana. Bayar, bukan tidak bayar. Lepas itu ubah suai. Pasal apa? Letak namanya warisan. Kenapa warisan ini Sabah ini kaya dengan sumbernya, tapi rakyatnya miskin. Peringatkan pemimpin-pemimpin yang lain. Jangan besok nanti, besok jadi kerajaan, semua gaduh mau jadi menteri. Semua gaduh mau jadi ada kereta Ninja Turtle. Semua rumah banglo. Yang dahulu waibu-waibu melompat ini tidak ada ninja pun. Dulu pun bukan YB. Yang jadikan dorong YB warisan. Dulu mana orang panggil semua orang. Sudah bertanding di Putakan ini, sudah bertanding di Tanjung Baru. Berapa kali bertanding, tidak pernah jadi YB. Walhal jadi YB atas tiket warisan. Lepas itu ada nilai dijual. Jadi ingat baik-baik. Saya tidak mau sebut nama itu, diserahkan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, bukan saya mau mencaci, itu cuma memperingatkan manusia tentang kejadian-kejadian supaya jangan berulang. Kalau kita salah langkah daripada awal, minyak kita sudah hilang, Petronas ambil, kita miskin. Pasal itu saya surahkan 63. Perjanjian 63. Bukan pasal saya katakan ini perjanjiannya kita mau merdeka, tidak. Kita sayang Malaysia. Tapi dalam sayang Malaysia, mana hak kita kalau kita tidak rasa? Bahaya itu. Betul. Kau kawin dengan istrimu, istrimu pun tidak merasa. Apa suami rezeki yang kau dapat ini? Oh, Ninja Turtle ada, dia anting-anting tidak ada. Bukan dia merasa itu. Anak tidak dapat sekolah, dia tidak merasa. Tidak akan ada. Bila manusia kita dapat melihat dalam dunia ini, whatever kuasa kita perantara sebagai pemimpin. Pangkat yang ada, kekayaan yang ada, ialah perantara untuk membantu fakir-fakir miskin yang memerlukan bantuan. Bukan pangkat itu untuk kita bermegah, bukan pangkat itu untuk kita kayakan. Saya masih ingat masa saya ketua menteri. Wah, saya mau buat rumah, renovate rumah saya. Pasal ketua menteri, bocor rumah di Luyang. Datang pegawai, Datuk Seri yang amat berhormat, ada tanah di Pinampang atas bukit. 5 ekar itu, bagus kau buat rumah di Pinampang itu. 5 ekar.
Saya bilang, kenapa kamu buat macam gini? Rupanya dulu ketua-ketua dapat ada bukit-bukit semua rumah dorang itu. Saya bilang, saya sudah ada tanah di Luyang, di Budusan itu. Tanah itu saya beli tahun 90, masa saya pegawai kerajaan lagi. Buat apa saya mau ambil tanah rakyat? Saya bina rumah saya di Luyang, kasih besar sikit, pinjam duit dalam bank. Saya tidak ambil duit daripada tauki-tauki. Oh, kau bina ini rumah saya, masih saya bayar lagi public bank itu. Boleh cek. Ya. Pasal apa? Saya tahu, saya boleh tidur lena dalam mentadbir negeri dan negara ini. Kita kena insaf. Jangan ada kekayaan, oh itu tanah saya mau ambil, saya mau buat rumah besar. Saya beritahu dengan istri saya, buat rumah yang tidak payah besar. Kamu bingung yang nama rumah saya, renovate lah sikit pasal ketua menteri, kalau bocor belum tidak juga bagus. Yang datang ni banyak pemimpin, duta dari Amerika, duta dari Jepun, semua datang tengok pijak presiden warisan, rumah pun tidak sebaik. Tapi rumah saya tidaklah yang besar-besar sangat, ya. Supaya membolehkan saya beritahu dengan istri saya, yang kita buat rumah bukan main bola, asal cukup biliknya kita tidur. Rumah ini tempat tidur, bukan main bola supaya besar-besar rumahnya itu. Ya. Itu mananya kita ukur keperluan kita untuk selaraskan dengan apa yang mampu kita laksanakan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, banyak sebenarnya perkara yang saya mau timbulkan. Tapi ini bukan landasan, kerana ini merupakan sambutan Hari Raya Idul Fitri. Untuk kita nak akan pastikan pada tinju yang ada. Jangan bimbang sangat, Jeffrey. Saya ini dalam perjuangan ikhlas ini. Ya, saya ikhlas. Banyak. Mahathir, Dullah, Badawi, Sin, Najib, semuanya. Saya sudah peringatkan. Tapi sekali saja bila saya nampak perjalanan macam si Ajiji, dia gaduh dengan UMNO. Bila gaduh dengan UMNO, tahun lalu jumpa saya, mau tumbangkan UMNO, datang pergi rumah saya. Masih hidup si Ajiji, betul ke saya cakap? Ini saya ni haji ni, saya juga mau masuk surga, bukan saya mau masuk neraka ya. Saya bilang, Ajiji, kau keluar dari patimu itu, pasal parti ini yang menjatuhkan kerajaan warisan bersama Pakatan Harapan. Ya, lepas itu kalau sudah keluar, datang. Pasal saya tidak boleh terima keadaan. Ya, pasal saya mau jaga parti saya. Saya boleh kalau jaga nafsu saya, timbalan Perdana Menteri saya. Musim Simayudin itu, musim Ismail Sabri. Bayangkan 2 tahun jatuh saja. Sedap duduk timbalan Perdana Menteri, tapi apa jadi dengan parti ini? Yang mengikut kita beratus ribu ahli warisan. Tapi saya di atas itu timbalan Perdana Menteri. Apa yang saya rasakan? Saya tidak rosak, ada pension timbalan Perdana Menteri banyak itu, gaji timbalan Perdana Menteri banyak. Tapi saya bukan pikirkan jawatan, saya pikirkan pengikut yang ikut dengan saya ini. Kalau saya gunakan parti untuk nafsu saya, maka rosaklah apa punya warisan presiden asyik lompat sana lompat sini, ikut sana ikut sini. Kita kena ada konsisten, kita kena ada pendirian dalam perjuangan. Jangan hari ini oleh kerana kau tidak jadi YB, tidak jadi calon, keluar parti. Lah, kaulah, saya bukan keluar UMNO, saya digantung itu. Betul. Betul. Saya dipecat ini. Saya dipenjara itu, ditahan saya. Ya, saya menegur, saya selaku umat, saya ini selaku, saya beritahu, as a cabinet decision is done, but I object. Itu saja. Saya tidak mau cerita panjang pasal keadaan ini tidak membolehkan kita untuk menyerahkannya. Banyak perkara, ya, yang saya doakan dalam beberapa kepimpinan. Tapi yang penting kepada kita, saya ini register, saya pegawai kerajaan. Parti yang pertama saya masuk UMNO. Saya tidak ada parti-parti lain itu. Ya, dulu saya sokong ASNO saja. Saya bukan menjadi YB ASNO itu. Tidak ada. I was still a civil servant masa itu. Tapi bila kita lahirkan itu ada niatnya. Tapi itu dan dasar. Kalau tidak perjalanan itu betul, saya keluar dari SAP. Bila keluar SAP, saya menangis dalam solat saya. Macam mana saya tidak boleh menangis? Adik saya tumbangkan, Datuk Yusuf itu. Pakcik saya pun sekarang saya tumbangkan di Sempurna itu. Itu bapak saya itu. Berkempen 1 bulan di Sempurna. 2 hari saya kempen di Sempurna itu. Duit pun tidak ada. Bagi duit RM55 sama RM10 saja. Tapi Alhamdulillah,
Itu yang saya katakan, mengundi, jangan undilah oleh kena duit. Pilih kami bukan kena duitnya. Pilih kami kena ada keyakinan bahwa inilah pemimpin yang boleh meletakkan Sabah di landasan yang sebetulnya. Itu yang kadang-kadang bila saya tengok hari ini, kenapa orang anjurkan di kampung Tanjung Aru, kenapa tidak Dewan PICC? Ya, daripada duit kita bayar PICC, bagus kita bagi makan rakyat. Ya. Maklumlah kadang-kadang menjadi pembangkang ini bukan senang. Saya sudah biasa jadi pembangkang ini. Jangan bimbang sangat. Ya. Dalam pada itu kita yakin insya-Allah. Ya, apa yang penting kepada kita beramal ini jangan putus asa. Yang penting kita tegakkan kebenarannya, kita tegakkan bahwa kemungkaran itu harus kita lawan sebaik mungkin. Dan saya yakin kalau perjalanan kerjasama ini berjalan lancar dengan baik, tidak jadi masalah dengan ini. Saya sudah maklumkan dengan mereka. Sama ada Datuk Zahid, Bung Mokhtar, dari sisi. Saya ini banyak. Saya pelawak PBS, panggil Datuk Pairin, pergi rumah saya. Saya bilang, let's work together. Tidak mau. Dia bilang, ini parti PTI. Saya ini pula PTI. Saya sekolah, satu sekolah sama si Maximus di Sabah College. Ada pula jadi PTI. Macam-macam berlaku. Lepas itu si Jeffrey pula saya panggil pergi rumah. Jeffrey, mari kerjasama. Pasal saya mau local party waktu itu. Semuanya. Tapi ditolak saja saya. Jadi itu yang saya beritahu, bukannya tidak boleh. Saya kerjasama. Saya beritahu Jiji, kalau keluar dari itu bersatu itu, jumpa saya balik. Bila dia keluar bersatu, bukan jumpa saya, membeli orang saya. Allahu Akbar itu. Macam mana pula itu? Saya bilang, kemana ini segala orang? Jadi minta saya untuk kerjasama. Macam mana saya mau kerjasama? Orang saya di situ, oh saya ada 44 orang yang telah menyokong. Yang 44 orang itu 10 itu warisan itu. Kau mau kerjasama dengan dia besok pilihan raya. Ini saya punya YB, ini kursi saya ini. Yang kau menang lihat aku bukan kursimu itu. Kursi warisan itu. Yang kau menang di Petagas ini bukan kursi gagasan, itu kursi warisan. Betul lah. Jadi kadang-kadang ini kita berpikir. Jadi perjalanannya itu insya Allah jangan bimbang. Saya ini ikhlas, saya tidak ada nafsu. Bukan saya gila jadi ketua menteri, timbalan Perdana Menteri. Saya cuma mau beramal saja. Tapi itu yang malang saya ini kadang-kadang tegas. Mahathir, Anwar, saya ini bukan kira ini kalau sudah bincang dengan mereka itu yang kadang-kadang Datuk Syafie ini bukan saya keras, tapi saya ini pertahankan apa yang orang Sabah perlukan. Gitu. Ya, sama. Jangan bimbang. Semua kaum yang ada, sama ada dia KDM-nya, sama ada Cinanya, kita ini makhluk Tuhan, Pak. Jangan oleh kena Dr. Chong itu bukan Islam, kau tidak mau berkawan. Rasulullah itu diturunkan kepada umat Islam rahmatan lil alamin. Mananya Rasul itu rahmat untuk semesta alam. Bukan rahmat untuk orang Tanjung Aru. Bukan rahmat untuk orang Petagas. Bukan. Mananya kita selaku pemimpin. Bila saya ketua menteri, saya menjadi ketua menteri orang Sabah, rakyat Sabah. Pasal itu bila saya jadi ketua menteri, saya tidak teragak-agak. Saya tidak akan rujuk dengan ulama. Saya bagi, pergi Tambunan, saya bagi berapa juta untuk gereja ini. Di Pinampang ini. Saya bagi gereja. Bukan, saya tidak pasal itu ketua menteri Sabah. Saya bukan ketua menteri Islam. Walaupun saya tahu saya orang Islam. Pasal itu kita beramal ini. Bila kita beramal, kena pegang agama kita dengan sebaiknya. Ya, Waimah bukan hanya manusia perlu dijaga, binatang-binatang pun perlu dijaga dengan baik. Ya, untuk memastikan supaya ada kelangsungan umat di muka bumi ini. Kadang-kadang saya nasihatkan di Sempurna, jangan bom ikan itu. Kalau kamu bom ikan ini, ikan akan mati, rumahnya hancur. Bila rumahnya hancur, koralnya, batu karangnya, itu rumahnya banglo itu. Si midi ada, banglo ada. Kalau kamu bom, habis. Ikan pun mati. Pembiakan mesti ada. Dijaga ikan itu untuk kita makan. Ikan berkorban untuk kita makan. Ya, ini semata-mata diperingatkan. Jadi kita apalagi satu umat manusia, tidak kira bangsanya, sama ada Cinanya, sama ada Indianya, sama ada KDM-nya, kita merupakan umat. Ya. Besok saya mati, kita doakan panjang umur. Bila saya mati, Jeffrey mana akan ditanya oleh malaikat,
Yang berhormat Presiden Warisan. Tidak ada itu. Bukan ditanyanya bangsa saya itu. Kau bajau gini apa gini? Mana ditanyanya saya bajau itu? Tidak ditanya itu. Yang ditanyanya amalan itu. Marah buka. Ditanyanya amalan gitu. Ini yang kita kena ingat. Jadi hadirin yang termasuk sekalian, jangan lupa sebulan kita berpuasa, langsungkan amalan yang baik. Ya, langsungkan, teruskan apa yang kita dibimbing dalam berpuasa. Tahan nafsu, tahan fitnahnya, jangan fitnah orang. Saya tidak mau berfitnah orang. Kalau benar-benar tidak mau reka cipta ini semua ini. Kena tidak ada artinya kita berpuasa sebulan sepanjang umur kita. Ya, kita lupa, akhirnya kita akan meninggal dunia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya cukup gembira melihat pada hari ini kehadiran yang ada pada hari ini. InsyaAllah bila sampai pilihan raya Jeffrey, semuanya Yati dan juga yang lain-lain, UMNO ini jangan bimbang kan? Ya, kerjasamanya itu kena ada keikhlasannya. Ya, tidak adalah terus lepas itu bila ada kerjasama semuanya Tanjung Aru Putatan semuanya warisan, tidak ada. Kena bagi-bagi. Orang bilang kongsi-kongsi, kongsi macam ya. Itu kena ada. Jangan langsung tidak ada. Ya. Pasal kalau kita mau saja orang kita mau jadi calon, orang kita mau bolot semuanya, tidak akan kekal. Ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, dengar ucapan saya nanti. 14 hari bulan convention perpaduan di Kuala Lumpur. Hari Jumaat ni saya pergi Kuala Lumpur, hari Ahad itu akan ada persidangan perpaduan di seluruh negara yang berlangsung di PWTC, dan saya akan berucap. Dengar ucapan saya, mendalam itu ucapan saya. Saya tidak mau sebut, nanti dong sudah dengar. Tapi yang penting kepada kita, peringatan di peringkat negeri ini, kita negeri yang kaya. Saya bimbang, kalau minyaknya habis, gasnya habis, apa yang ada dengan Sabah? Kelapa sawit. Sedang kita ada minyak, sedang kita ada gas, sedang kita ada kayu balak, sedang kita ada emas, air pun tidak ada. Lampu pun padam-padam. Pasal itu saya bising. Bila hari raya bulan puasa, saya telefon Menteri Pengangkutan, lock DAP punya ketua. Saya beritahu kenapa macam gini sampai 1,000, 2,000 tiket ini. Sudahlah orang kita dari Kuala Lumpur kerja datang dari KK, kerja datang dari Sendakan, kerja datang dari Tawau. Diminta kita supaya balik ke kampung, rapatkan hubungan, perpaduannya, keluarganya, tapi tiketnya mahal. Sampai beribu. Dari KK ke Tawau, satu saja penerbangan mas. Satu saja. Satu hari. Yang lain tu Asia. Itu pun bila saya tengok, saya beritahu, saya nasihatkan, jangan. Kena takbir. Ini berulang kali setiap bulan puasa, masalah tiket timbul. Tidak cukup penerbangan, tidak cukup tiket. Kalau mas terbang dari KL ke Johor, dari KL ke Pulau Pinang sampai 10 mas boleh terbang. Tapi dari KK ke Tawau cuma satu saja. Kemana itu? Pasal itu masa saya ketua menteri, saya bagi pinjam duit dengan AirAsia. Hampir 300 juta ini. Saya beritahu dengan dia, Tony Fernandes, I lend you the money. Bagi pinjam dia, tapi cagaran dia, kau punya kapal terbang. Kalau kau tidak mampu bayar, 5 kapal terbang saya ambil. Lepas itu kau buat international hub di Kota Kinabalu. Kalau tidak ada Asia terbang, susah orang KK Kesendakan, ke Tawau bergantung kita. Ini yang saya suarakan. Kadang-kadang pemerintah hari ini kena ada kekitaan dia. Kita di Sabah ini air pun tidak ada, elektrik pun tidak ada, universiti satu saja. Kemana kita mau berjalan? Ini yang kita perlu perjuangkan. Bukan kita perjuangkan, ini poket kita. Kalau kau kasih banyak, kau punya duit, besok kau mati, itu duit tidak boleh dibawa ke akhirat. Besok kau mati, isteri kau yang cantik itu, yang aku sayang sehidup semati, besok saya mati, bang, doa saja baca Yasin. Mana dia sanggup masuk kubur itu? Kan? Datin dia senyum ya. Pasal besok, tapi dia doakan saya panjang umur itu. Kadang-kadang itulah manusia, ya. Yang tinggal ini kita tinggalkan itu. Itu pun dari kubur itu berapa kaki saja. Bukan ada banglo di bawah itu, kau diterima di sana tidak ada itu. Ya. Jadi jangan lupa.
ya, peringatan kita. Jadi saya berharap kepada rakyat di peringkat negeri Sabah, bila-bila mana waktu menjelang yang jangan salahkan YB semata-mata. Kita kenal siapa YB yang lompat sana lompat sini. Bila sampai pilihan raya, ajar mereka. Ya. Yang melompat ini sebagai peringatan, mandat rakyat jangan dijual. Saya tidak lompat sana lompat sini. Pasal itu saya tidak mau ditawarkan sana tawarkan sini, saya itu jangan. Ya. Bukan jawatan, bukan pangkat menjadi kita mau beramal. Banyak orang miskin. Ya. Saya tidak mau nanti besok saya meninggal dunia orang bilang, bagus kau mati. Kami susah oleh kena keadaan yang ada, kau kaya raya. Ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang mati sekalian, saya berharap berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita insan manusia senantiasa diberi petunjuk dalam kehidupan kita memimpin ya, negara ini dan memimpin umat yang ada. Dan saya yakin Sabah ini bukan tidak boleh kita bangun, ya, bukan lambat lagi. Ya. Tapi saya dapat melihat sudah 60 tahun lebih keadaan yang ada di peringkat Sabah. Bukan tidak boleh kita lahirkan seperti apa yang berlaku di United Arab Emirates, supaya berlaku di tanah-tanah Arab yang ada. Kalau kamu pergi Dubai, kalau kamu pergi di negara-negara lain yang ada minyak, ada gas, kekayaan yang cukup banyak, pembangunan mereka cukup baik. Ini yang kita mau lahirkan di peringkat Sabah, insyaAllah. Pasal itu kita perjuangkan hak kita. Sudah tadi sudah suarakan 17, itu 17 pun sudah lulus, tapi dilaksanakan belum lagi. Termasuk SCSB, waktu itu Tun Mahathir saya tuntut SCSB supaya Sabah mentadbir SCSB. Cuma baru-baru ini saja dilaksanakan. Tapi baru ini dilaksanakan masih lagi padam lampu di merata tempat, tidak cukup elektrik. Ya, Datuk Zahid datang ke Papar, blackout. Ya, timbalan Perdana Menteri, boleh lampu padam di Papar ini. Haji Ahmad, betul kan? Macam mana pula kita sampai blackout? Sudah berapa tahun ini? Kenapa tidak ada penyelesaian ini? Pasal itu bila saya ketua menteri, saya beritahu buat dam di Papar ini. Dam itu cukup untuk bakalan air di seluruh pantai barat ini. Lepas itu bukan bakalan air saja mampu kita lahirkan, kita mampu untuk membekalkan elektrik di seluruh pantai barat ini. Masa saya Menteri Luar Bandar sudah connect ini dari pantai timur sampai ke pantai barat, tapi tidak dapat connect, tidak dilaksanakan. Ya. Wa'ima air yang di Pulau Gaya itu saya yang melakukannya. Tapi air ini hampir berapa juta kita belanja untuk buat air sampai ke Pulau Gaya. Tapi bila sampai ke Pulau Gaya tidak sampai ke kampung, sampai ke resort. Aku bilang kenapa? Bukan saya mau bagi air sama resort ini. Saya mau bagi air untuk orang-orang kampung yang ada. Ini yang membimbangkan kita keadaan pengurusan pentadbiran yang ada. Saya berharap agar usaha untuk mengubah keadaan ini dapat kita jayakan. Ya. Tapi ini bukan masanya. Yang penting kepada kita sedikit sebanyak orang kampung datang kemarin, kita raihkan Hari Raya Aidilfitri sampai ketikanya gelanggang politik banyak perkara. Bukan sikit yang saya tahu. Bukan hanya di peringkat negeri, di peringkat nasional. Ya, yang kita tahu dan kita tahu macam mana keadaan untuk kita lahirkan supaya dapat kita perbetulkan. Ya, pemerintahan yang ada di negara ini, bahkan juga di peringkat negeri Sabah. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Sekiranya ada salah silap saya, selaku Ketua Menteri, selaku pimpinan, ampunkan saya. Ya, dalam jangka masa mungkin 2 tahun, ada orang minta tanah saya tidak bagi, ada minta jawatan saya tidak dapat bagi, ada ini tidak dapat bagi. Tapi yang penting kepada kita, antara satu dengan yang lain dapat kita ampun-ampun, memaafkannya. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Terima kasih banyak.